All right. Mr. Yibanathi usuka kwi-organization ethi Educasi. Yintoni eye yanikhuthaza okanye yakhuthaza into yokuba ngaba nibe kanti ke niqala le program? Mhlekazi wami, I think if kwaisiXhosa siyatsho into yokuba inyathi ibuzwa kwabaphambili. Yes, yes. Yeah, loo nto ke leyo ayipheleli phaa esiXhoseni, iqulathe yonke into ekhoyo ebomini. However, into esiye sayirealiza is that kweli cala le-career yinto elekha kakhulu leyo nakwi-education, especially kulutsha elusezilalini and everything. You sort of like ukufunda esikolweni and then after that uye e-university and then after university uzibonele uba mawuthini uya phambili. So siye sathi sabona ke into yoba I mean zikhona izinto thina esasokola ngazo, akunyanzelekanga aba baza emva kwethu basokole with the same thing. So let's provide mentorship kwaba balandela thina. So i-Educasi is there in a nutshell ukuncedisa kwiinto ezinjalo. Mr. Yibanathi, xa unosithela tsuphe, zeziphi ezona zinto oqonda into yokuba ngaba ziye zibe yingxaki emntwini omtsha xa ephuma kwimetriki okanye eziye zibasokolise xa begqiba ibanga leshumi? Yabona, for example, I think isikolo sithatha about 12 years, or umntu waqala esikolweni is 12 years. So ever since your 12 years of your life, everything is structured. Uyayazi into yoba emva kwa-grade 9, if ndimpasile u-grade 9, by default ndiya kwa-grade 10. It doesn't matter yoba ii-marks zam ziye zathini. But xa ugqiba ibanga leshumi, which is u-grade 12, that is where life uqalisa khona. Everything is chaotic. Indlela ayikho straight. Yabo, there's no university ezakutsibela esithi okay nasi isikolo. You don't even know by yephi i-course emandiyithathe, because now this is this time apho unantsika khona, you have to structure your life. So I think ingxaki iqala apho ke bhuti, because also the background of i-career guidance iyacontributa kuloo nto, because umntu over the years ebefundela upasa qha ii-exams zakhe engayazi into yoba no, the whole purpose of isikolo kuku-equipha so that you can be someone who can be able to provide value to the world. By providing value, meaning you can choose a career that is able to make you valuable ebantwini so that you can get paid. So that's the main problem in endiyibonayo, but that lack of career guidance then ke ngoku ilide ebantwini not knowing what to choose a university, struggling to gain access to a university. And also if abanye abaya esikolweni, that is where you start facing the reality now, one become a stats of unemployment. So those are the challenges ezifase abantu abatsha, especially abapase grade 12. Speaking of umba we-unemployment, xa ubunokuphendula umbuzo uthi ingaba ukuphumelela nje ibanga leshumi, is it enough to secure a job apha eSouth Africa? In fact, ingakumbi apha kwiphondo leMpuma Koloni. Yeah, it's not. I think the answer, short answer, Klondo, is not, because I mean we know from now degrees, you know, our degrees, people with qualification, you know, xa becross up by stage, be graduator, nabo they are becoming part of stats. So because you are not gonna get employment now. You can imagine if you just have a grade 12 and you don't have degree. So kuba nzima, but I don't think bekunyanzelekile ukuba ibe nzima, Mr. Yandisa. Once again, mna, I think my idea and also my experience, what I've seen, employers are not necessarily looking for your qualification, you know. Employers are looking for umntu that they can trust business zabo, that can actually be able to do the job, that can communicate. Yabo, umzekelo, ndinganayo qualification of journalism and broadcasting, but if andikwazi kuthetha and I can't do the job, then andizofumana umsebenzi. So I think that is where the problem is lacking. Hence I'm saying umntu omtsha one-grade 12 can get a job. I mean, kwispace endisebenza kuso ndike ndibone in position, let's say funa the entry level candidates, like in yes opportunities, person with a grade 12 ambethe le umntu on a qualification, yabo, in terms of interview. So then that shows you there is a potential here, but somewhere, somehow, because throughout the education system, the main focus was to get marks. The main focus after that was to get even a degree. So the person does not even know what they can offer or what they can sell to the next employer. So that is one of the challenges. On top of that, of course, siyayazi uba amathuba emisebenzi
anqabile, but at the same time, when as a person that you are supposed to sell yourself as a young person, you don't even know the skills that you possess, of which is corner. If I can tell you zikhona, I've seen it. Mr. Yiba nathi siyababona abantwana kwixesha elinintsi ufumaniseke into yoba ngaba umpasile ugrade 12 ufike ke kukho la matshamba athi ndikhwalifayile mna with the bachelor's pass ithethe into yokuba loo nto ndiyakwazi ke ngoku uaplaya eyunivesithi kodwa ufumaniseke into yoba ngabe ekhwalifaya enjalo loo yunivesithi aplaye kuyo iye ingamthathi. Xa unokucebisa umntwana omameleyo ngalo mzuzu into yokuba ngaba why kubalulekile into yokuba yiconsideration eTVET College, ungamcebisa uthini? Yeah. Once again, going back, I think Sululucha, we need to, it's a wake up call in about Ulucha, Mali stop attached to I can say titles, you know, because the whole idea, you're university, like, okay, nzaba ne degree, you know, nzaba this, without actually considering le nto ndizabe ndiyifundela izandinceda njani emva kwesikolo, yabo. Because if you are able to ask yourself that question, you will realize into yoba actually andidingi i-university kuphela ukuze ndisucceed. In fact, i-TVET colleges zezona zona zingandibeka position right yoba mandisucceed, because i-TVET colleges ziza kuteacher occupational skills, which is le misebenzi yezandla engazuya ndawo, because iyadingeka imisebenzi yezandla. I-infrastructure ke-government ifuna abantu that i-artisans, abantu abakwazi i-plumbing, you know, abantu ngoku bakhala ngamanzi and everything, there's no maintenance of taps and everything. Who does that? Ngumntu one-plumbing. Kwamanye amazwe abantu aba-successful ngabantu abenze le misebenzi yezandla, yabo, not necessarily someone who did some fancy whatever administration kind of a degree, you know. So what I'm trying to say ebantwini abatsha, khawukuyeke uziqhatha like to be what, to be motivated by titles. Check what is it that it will make you skillful, what is it that edingekayo ngoku engazuya ndawo. So my advice is, if you are not awuthathwanga university, i-TVET colleges are always there As an option. All right. Ndiyakuva as an nkokheli yam. option, as an available option, even as a first option if that's As necessary. a first option, yes. Yeah. Ingabi yo-backup depending ke into yokuba nawe ungumntu ukwazile na uzi-assess into yokuba ngaba mna as umajola zeziphi izikills that I possess, ingabi zandinceda into yokwenza i-office administration but mna ndi-good apha kwinto edibene nombane. So nyhani ke as a first option i-TVET colleges can be very, very good. Ndiqaphele ke wena Mr. Yiba nathi kubakho laa nto yokokuba ndizawuaplaya, uaplaya kwam ndithatha nje le ilapha phambi kwam, ndithatha le i-available. Andijongi into yokuba ngaba apha eSouth Africa zeziphi iikhariye ezikwidemand. Xa unosithela Ntsuphe usicacisele Mr. Yiba nathi, in fact this is a two-part question, zeziphi okanye yemiphi imisebenzi ekwidemand njengokuba sithetha kweli loMzantsi Afrika, in fact ke naxa ujonge kwamanye amazwe if ungake usithele Ntsuphe. And okwesibini, omnye umuntu uzazibuza into yokuba ngaba why ii-employers ixesha elinintsi ziye zifune i-experience kodwa mna ndiphuma esikolweni ndisemtsha ndisemtsha ndikrwada akho linantsika work experience endinayo. Yeah. Okay, so the first question is zeziphi i-careers ezikwi-demand. Well, I think mna yabo umzekelo, I think masiqale ngale uba uchuzile nje wangena e-university. Sometimes ke nyhani ke imeko iyakunyanzelisa kunokuba uhlale nje elokishini ungenzi into. Xa usifumana ispace nyhani uzasifumana and then you'll find your way. Abantu abaninzi nami endibaziyo asebesebenza bebefollowishe loo route, ne? But loo nto ifuna ukuthi ke ngoku if you found yourself kulo qualification, then try to understand le qualification izandibeka phi. If we business admin, yintoni umsebenzi we-business admin? How can I use le nto ye-business admin? Then uyabona, okay, after this I can even be an SMME trainer because I know business. So hence I'm saying the focus should not only to be a title, try to understand the qualification in SAP, you know. So, and then the second question, in South Africa, endiziqapheleyo, I think kuba ke ndise PE, and the PE, this is an economic hub.
engineering, your electrical engineering, your mechanical engineering, your industrial engineering, those because they deal mainly with manufacturing, and economy yethu iyadila kakhulu manufacturing, irely kakhulu manufacturing, and also your marketing, because there's no business eqhubayo without marketing. Those are the some, in fact, is needs qualifications ezidingayo. Your accounting, accounting, you don't have to be a CA to be accountant. For example, I work with SMMEs sometimes, and abantu abanamashishini amancinci benza imali, like benza millions and everything, but fumanisa uba umntu, okay, lo mntu ungugqirha, uyi-lawyer, know nothing about accounting and the taxation. Wena, as an accounting graduate, you become an asset to that person. So in a nutshell, then is in engineering, but not everyone have to go to engineering. In marketing, that is the one. If you're good with social media and marketing, which a lot of young people these days are good to learn. Now, AI is another way that young people need to really take serious, especially even if you are not employed. Spend enough time on YouTube, or these short courses learning AI tools. The next job now will be based, abantu available emsebenzini, will be determined by how many AI tools you master, not necessarily which degree you have. How many AI tools or which AI tools you master. So I'd advise young people to focus on that. Now, coming back to the issue of your experience. Well, young people lack experience, yet employers want people with experience. But what is experience? That is the question, right? Necessary experience, the exposure, your ability to solve problem, your ability to communicate, your ability to adapt, your ability to to build relationship with clients. That is in a nutshell the experience that employers are looking for. And young people don't have to be in a paying job to get that experience. One thing I just discovered, I was doing a survey with HR and employers on Friday. This thing in the Bona network marketing, that is the best space for young people to earn money, but most importantly, to get experience that they can put in their CVs. Sisathetha ngalomba we-experience. Umntu let's say on a matric, uyayiqonda? Umntu let's say on a matric ne ofuna ugain experience, but ke ngoku akho employer ifuna umqasha. How can they go about in gaining experience, okanye zeziphi opportunities as available for yena in order for them to gain experience? Experience. Once again, I think even the lo mbuzo wami uphendule kuloo nto, because even if you say university, this is what I always say. Let's say if you say university as a student, so ukuze wena xa ugqibile university wohluke kunabanye, funeka ube ne-extra skills like your presentation and communication skills. Ezo zinto uzifumana eklasini, uzifumana outside the class. So if you say university, join clubs, join societies, volunteer, right? Because you gain those by practicing, right? If you are not a university, let's say you are an unemployed young person or on a grade 12, volunteer somewhere, right? But hence I'm saying now I'm actually writing a book kulondo, Mr. Majola. Yabona lendo network marketing, yazibona the product is thengiswayo, don't. That is a missed opportunity that I feel like even nabantu abaklando abaliboni indoba actually apa you are gaining a skill, because udila nabantu apa, you are running business, you have sales targets, you have everything. That is the best space. Now, I would say if while you are looking at job, you are looking for a job, sell something. And if you don't know what to sell, there's any products out there that are available. But unfortunately, if you can have the right career guide, you will find that you can use that experience to secure a job. I'm telling you, on Friday, I created a survey in HR practitioners, quick business owners, to answer, would you consider, if someone has an experience as a network market distributor and or someone or does experience just a qualification, who would you consider for interview? About 80% of them, they said Lona I've been a network marketing experience, because one, that person has a go-getter mindset, that person can communicate, that person surely does have a confidence that I need for someone who's going to work in my business, that person has an entrepreneurship mindset. So work experience does not have to be paid work experience, because that is another mindset as you about
or if andiqashwanga somewhere andibhatala, then that is not a work experience. No. Yeah, work experience uyifumana naphi na. Uyabo? Mm, mm. Yeah. Ukhona uphulaphuli ebeke wabuza ke apha, sawuthanda nje ukuphuma kancinci eqaleni ukuba Yeah. andikusokolisi wena Mr. Yebanathi. Uyabuza like umzekelo kule nto ye-networking experience, mhlawumbi ufumane uba uyifumene kwi-inform okanye uyifumene ngendlela e-informal. Uyayiqonda? How do Yes. you prove kwi-employer into yokuba ngaba I actually do nyhani possess esi skill when you're applying for umsebenzi? Mm. Ayiqali ngoyi-improve kwe-employer mhlekazi wami. Iqala ngoba Mm, uyibeka njani wena phaa kwi-CV yakho. Uyabo? okay. Umzekelo mna nawe we can both be, let's say sithengisa whatever product kwi-network marketing. Wena uzibhale, no, I'm a network market distributor. Probably because abantu already have preconceived ideas about that. Mna Mm, ndithi, no, I'm an independent business associate, right? okay, okay. Yeah. That's how I put it. And then these Yeah. cars, distributions are to find prospect, to educate prospect with about the product, to have monthly sales targets. How is the product, you will be able to answer that interview. But I know, Mm, look, mm, what I was saying to this, usually I must make sure that I sell 10 products per month. And over the mm, last 5 months, I've sold to about whatever 5 people, right? I mm, can bring you whatever, I can pay slip, I can show you when I got paid by that company, because to me, I treat this as a job. So all this, it becomes then a game of words. Yabo. You mm, can be mm, able to mm, prove it. If you've done it, you will be able to prove it. Then I mean, hence I'm saying maybe you'll call me the other day and like just to speak, how can then really people mm, use this network marketing thing to actually showcase the experience, because there is experience there. If you can see abantu that are in network marketing, how they present themselves in social media, you will see there's skill here, there's presentation skill, there's a sort of confidence a build why. But it's all about how you write it. If mm, if for mm, now, okay, you don't know how to put it in your CV, what you can do, just write down whatever informal experience inside. This is what I do, this is what I do, this is what I do, this is what I do. Put it on mm, ChatGPT to write it in a formal way. Basically, they will be writing what you've done, but in a formal way. mm. Ndikuva kakuhle and ukongeza uyaqaphela musi naxa i-employer ii-employer ezininzi in fact zicela i-CV yakho ziye zingazifuni i-supporting documents kodwa ukuzithengisa kwakho kuphaa kwi-CV. Okay, Injalo no, mhlekazi. ndikuvile ndiyaqonda nomphulaphuli phaa ekhaya ukuvile. Kubekho le nto ke ubuyajonga musi singabantu siyafana nje neminwe asilingani. Yeah. Abanye basuka kumakhaya afumileyo, abanye basuka kumakhaya ke angathathi ntweni. Mna mntu osuka kwikhaya elingathathi ntweni ndiyathanda uba nalaa mentality yocinga uba ngaba eyona ndlela endizawufumana ngayo imali yokufunda is through NSFAS. Mm, Ndingazi evaluate ezinye avenues. Ziba khona ke ezinye ii-avenues, ziba khona ezinye ii-bursaries. Xa unomcebisa kumntu omtsha okanye umntu kosando matriculate into yokuba ngaba how do you source ezinye ii-funding ezinokuncedisa into yokuba ufunde esikolweni besides mm. u-NSFAS? Ungajongi Yes. kwi-NSFAS because Yes, uyalibona yes. uthe ephuma nje ubuxelelwa inani lixhomile, bakhona abangazuthathwa. Injalo mhlekazi. Yeah, umcimbi we-funding is an issue. Yingxaki kakhulu mhlekazi wami. But ke I mean yonke into ngoku i-available kwi-social media nkqu nemisebenzi, yabo. Iqala phaa because everyone kwezi ntsuku une-phone, but ke Mm, makasebenzise i-social media yethu in a very productive manner, you know. Search especially ku-LinkedIn. For example, mm, it was last week. There were a lot of bursaries ebeziphuma kwezi company kwi-LinkedIn. That is where someone should look for opportunities, especially this time, because yonke into ine-timing. Yabona ngoJuly ngoku, July to September, zizaba ninzi ii-posts ezawuvela zebursary. So it's like fishing ke phaa. You throw as much as possible, you apply as much as possible, zonke ezaa nto uzifumanayo, then ultimately enye yazo izawude ikuthathe, especially if you align mm. kule nto bayifunayo, kule qualification bayifunayo, and nee-marks zakho zirayithi. So ndingacebisa loo nto, especially when it comes to bursary. LinkedIn is the best place. Mm, mm. Uyabona ke elinye iqhinga mna ndandilisebenzisile ndiqonda ndinomdla kakhulu apha kwi-BCom Accounting ne.
Yes. Mbusi xa ufuna ukulandela lo career path funeka ibe kanti ke unolwazi lento yokokuba le nto ndifuna ukuyenza izandithatha iyondibeka kweziphi na ii-companies. Ungena nje kwii-search engine ezilula ezifana noGoogle ubuze uba zeziphi ii-accounting firms esinazo apha eMzantsi. You go to Yeah. ipage yabo ujonge ii-bursaries abanazo, zivula nini, zivala nini, what are they looking for. Njengokuba ngondika-grade 12 ukuqala unyaka ndiyaqonda, okay, ndi-eyimele O-level ntontoni kwi-subject ethile, ndi-eyimele O-level ntontoni kwi-subject ethile kuba ndileqa ntoni, ndileqa laa bursary. Uyayibona ke kuyandinceda kwi-preparation nokuzilungiselela noku-increasa ke ngoku ii-chances zam of being accepted kulaa khampani okanye kwezaa khampani, kuba ke xa uaplaya njengokuba usowutshilo awukwazi ukujonga indawo enye qha, funeka ibe kanti uyawujula umnatha wakho elwandle ube kanti uyakwazi ubuya neefishi ezininzi. Injalo mhlekazi wami, injalo. Iqala kanye kulaa nto ubuyithetha uba uyazi, like wenza i-research. Injalo kanye. Phambi kokuba sibe siyayivala, mhlekazi wam, phambi kokuba sibe kanti ke siyakuphunqula, yeyiphi i-advice okanye ke ingcebiso onokuyinika umntwana owenza ugrade 12 kulo nyaka, the class of 2025 and 2026, kunye nomzali omameleyo ngoku onomntwana owenza ibanga leshumi? Mm, mm. No, ndiyafuna ukuthi umntana owenza i-grade 12, the fact that ukwa-grade 12, the fact that ukule ndawo ukuyo ngoku, loo nto it's not negotiable. I-potential yona unayo, uyabo, because you've come a very long way in your life uba ube lapha. So ithi ke ngoku loo nto, the only thing efunekayo kuwe yi-effort, uyabo. The effort, spend time now. I think the only focus, because unyaka sephelile, I think grade 12 left with 5 months. So the next 5 months, khawubeke bucala ezinye izinto. You have the rest of your life. Yoba uqhubekeke nezinye izinto like into zolonwabo, and all the stuff. But khawuke i-priority yakho ibe zincwadi zakho. And the good thing kwezi ntsuku esendiqonda into yoba abantu like ulutsha ngoku abenza i-grade 12 banelakho into sasingenazo uYouTube. If awumva utitshala eklasini uzawufumana uprofessor wangapha eIndia ozawuvela yenze simple yonke le nto. Yabo? So let's use this social media sithathe le advantage. If awumva utitshala eklasini, sebenzisa this social media to learn the concept oyifundayo. And obviously I think enye into encedayo umntu omtsho uzayifumana makaseyunivesithi. It doesn't have to be a lonely journey, yiba nazo izi-study groups zakho, because even if you think wena uyayazi, but the more explainer kwabanye abantu, the more iye ibetheleleke engqondweni. So ndifuna ukutsho ke kumntana owenza i-grade 12, this next few months khawuke uprioritize isikolo, but don't put too much pressure on yourself. Just izixelele wena into yoba you will do your best, then anything else uzayibona ngelo xesha. Kumzali, abazali mabazame usapota abantwana, mabangafaki i-pressure too much, because sometimes nala pressure into yoba grade 12, umntanam wenza, let's try to reduce that pressure singabazali and make the load very easy ebantwaneni. Mhlawumbi ke nalapha endlini kwii-chores zasendlini masike siziphungule kwezi nyanga, kwenzela uba abantwana bangabi na-excuses, sibabuze into yoba zeziphi ii-resources abazifunayo, sibasapote kakhulu. So zezo ngcebiso endinazo, mhlekazi wam. Mr. Yibanathi, nala pressure yokuba ufuna uyoqhayisa koomama emgalelweni, ufakele umntana ipressure into yokuba ngaba eyunivesithi makafune ukwenza imedicine kuba wena umane usithi phaa emgalelweni umntanam uzawuba ngugqirha, abeqonda into yokuba ngaba anawo nomdla kule medicine. Kodwa qonda uba ndiza kwenzela umama. Injalo. Abazali bayathanda uphila amaphupha wabo through abantwana. So Abantwana. abazali kufuneke bayi-understand uba ngomnye umntu, as much as umwishele into yoba ngaphumelele ebomini, kodwa ke masimnike laa gap yento yoba naye ungumntu unawakhe amaphupha. Inkokheli yam, nje ke amazwi okugqibela phambi kokuba sibe kanti siyayivala. Closing remarks. No, ndifuna nje ukuthi mhlekazi wam, I think sendithethile nabo benza ugrade 12. Aba baphase ugrade 12 bakhangela iyunivesithi, andifuna ukuthi mabangapheli mandla, apha emhlabeni iijeni zethu azifani. Abanye bagqiba nje iyunivesithi, ugrade 12 bakhawuleze bafumene iyunivesithi, abanye kuthatha 2 years, abanye umntu uthathwe 5 years uba makafumane umsebenzi kayunivesithi, as soon izinto zakhe ezidubula abe ngathi ebeqale kuqala kunabanye. So I'm trying to say
you don't know your own journey, but just be patient. Zama apply for imisebenzi, zama apply for a university. Consider izinto ndithethe ngazo apha, you know. Expose yourself, whether you say university noma uphi. The more you get exposure ebantwini abaninzi, the more amathuba azawuza kuwe, because you don't know laa mntu uthetha naye uba wazi bani phi. And unfortunately, in today's world, imisebenzi or opportunities ziza njalo. It's all about who you know. In English they say it's networking, which is kudala ikhona, uyabo. Whereas ke xa siza kuthi kuthiwa i-nepotism kodwa ke i-English kuthiwa i-networking. Networking. Siyazibhilda as networks. You build in networks. Yeah, masizibuild as networks, mhlekazi wami. Expose yourself. Mr. Yibanathi, masibulele man kokheli yam ngexesha lakho sikunqwenelele man impumelelo ke also nawe in your future endeavors. Ndiyabulela kakhulu mhlekazi wami ngethuba. Nkosi. All right, enkosi kakhulu ke kokheli yam. Kumphulaphuli osandele ukusijoyina ke apha enkqubeni.